Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Dokmoka Higher Secondary School Pathua Klamalong kevangji adim Kisik kedang aklamalong BJP Assam Pradesh ST Morcha Dunmaiphu Keshav Timung kahumni damahut alang niphan pherangki atum karju ahut MLA ticket ke hangdun jialam Kachepaklang pong Arkoini Phaikri Siarni Dokmoka Higher Secondary School Pathua Klamalong kevangji Arkoini Phaikri Hiniarni Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kevangji adimalong BJP Assam Pradesh Dunmaiphu Keshav Timung kumri damsi kisikidang kilangtang Bangso por hut pherangke tum alang liphan karjupon nanglita inut BJP claim baring do potsi non kevangji MLA Kilik ahut MLA Kilik Kachepate dunja phan kachisik do mapu karju ahut alang ni pherangke thengno nangkachethan ponake Karbing no Thomas Council CM Dr. Liram Rong Hangjong si alang liphan MLA Kilik Kachepate dunja phan din krong thik pi pulote chisik ding lopasi than pon lapenjong si ticket along pen haidet pulotangte Karbiang long arar phan kupilo ke claim PG pu karjo hut ke thake alang li risomar hut penta hamphang song ke jabang porsi rarakar I ake mang chini pami lasi karbi akai abi bongalong ke toklin akar I nai article 244A pendanglong asonason k longri akisung kachipa jogje phan chisik lopata than pong Lapen Haurakhat LA along Kidamtang MP Kilikahut constituency hini ke BJP tum remdet jongsi non APHLC pen Congress tum jongsi chelang pet pen Kilik chedan lote Mahamai constituency along ta BJP ke hajang ring thekloma pukar johut nangki thana ke Karbing no Thomas Council CM Dr. Liram Rong Hang ke chari ke mi ke chok pen ajo opposition party chelang pet si BJP tum highway ji pusi than pong Niliphan atowar nang tho apor nang pi pulute nili hangdunji phan kama thado pendet kalilang none phoi ke chonghong chet tha pustame kroidunji athe song alam the song ke claim kangtang nangji ke pachok ning ke pachuning pulute kaching hong seroi ta donang ko gia pot apen non mat ke akhai dorsing rong hang non do bom MLA sitame ingtang kring lang dak Haraghat LA constituency long ke penangan kelang ke pacetang unabang pulang apen ke boy kisung radet along le unabang pu bina kaposi alang li sitame jongsi non lang liphan pathur thuji pulute rat tumalang liphan ningi thedo pot hai unji apen alang li highway sila apen alang li ke claim ta mesen pot alang li long anutina bang putina rat kacheto dun sonsi ni tasne ni listame cheto dunji te wai phit sitame CM sa jongsi labang so to warnang thu pulute nili ke bor idun de jipu ke alama bela tangte dangle rat phani claim PG pa phan nang li ke sik ding nang ningar lu sik ding itu nil ningar lu ke sik ding ke lapu ho nili ke hokpet ke penangan karbi anglong ara tatum nang chini do apen ke youth generation tunga nang chini si ke onglo nili karbi lo charlie song long ke claim tanga bang phu song long pen ke bang bang phu bina ka posi karbi anglong long ake boya kisung penangan kachini dundo ke thek dundo lasi hokpet jongsi arnamarni pen CM Dr. Turam Rong Hanga kang hondo pen kopai ke me pen pene pena jongsi ke mandu na jakong longdun lok pulote niligi pudunji bangkela pulo je kechengsi amut pi karbenglong angkangalong ake thenai nai asai do pachundeji pule pupe sitame kejai du nanggia alam kidula Dong mukak pensem singti Karbing long life